Face Sculpting, exclusivamente orientada en bruxismo. El Face Sculpting es una técnica que utilizo para mejorar líneas de expresión, arrugas y modelar el rostro, pero también es una de las técnicas más utilizadas para mejorar el bruxismo. El bruxismo es el desgaste de las piezas dentarias y por supuesto también está relacionado con el dolor en la zona de los músculos de la mandíbula. Gracias a esta técnica podemos lograr reducir la tensión en los músculos de las mandíbulas, reducir el desgaste de las piezas dentarias y por supuesto notar un alivio en todo lo que es esa zona y reducir las migrañas. Te espero en mi centro para que empieces hoy a mejorar el bruxismo con esta nueva técnica. Face Sculpting, exclusivamente orientada en bruxismo.